Arwain pentre bach ni. Pawb yn disgwyl ar y stryd, Sam yn dod bob dydd rhywun bryd. Dyma Sam o dacw fo, bore da, hwyl fawr da fo. Gyrru'r injan goch, Sam, Sam tân, canu'r canu'r gloch, Sam, Sam tân, Sam o Bontypandy. Arwain pentre bach ni. Mae swyddog Penny Morris wedi symud i fyw mewn bwthyn bach twt, ond mae'r ardd wedi mynd yn wyllt braidd, a bydd angen dipyn o waith arni. Wel, does am gobaith o gael trefn ar y chwyn 'ma wsos yma beth bynnag. Mewn â chdi, Penny bach. Pontypandy, Trefor, mor fuan ag y gelli di os gweli di'n dda. O, ti'n hwyr wyt ti? Isio bod yn gynnar ydw i. Heddiw di diwrnod cynta gwylia Sam, ti'n gweld. Wel, mi fydd 'na le gwag iawn ar ei ôl, ond mae hynny'n siŵr. Mae angen dyn a hannar i gymryd lle Sam. A fi sy'n gwneud i waith o. Wel, ia, wrth gwrs. O, sut mae'r ardd gyn ti, Penny? Wst ti be, mae gen i lond y lle o floda, felly gei di nhw gyn i ar gyfer o borderi bach, os ti'n credu. Jiw, jiw, mae sothach ar y bocs yn does e? Cofiwch, fe fydda i'n licio ambell i raglen materion cyfoeth ambell dro. Wylsoch chi'r byd ar bump neithiwr te? Tai'n suddo. Cofiwch, wi wedi gweud erioed fod y dre hyn wedi cael ei adeiladu ar dwneli cwningod, Bela. Y pwll, yndyfe? A mae'r robwnis y bach yn mynd i lawr y pwll? Nag yn siŵr y dwpsen. Ffordd o siarad yw e. Y cyfan wi'n weud yw bod y ddaear hyn dan yn trad ni dipyn yn llai soled nag i ni'n meddwl. Allen ni gyd gael yn llyncu fel na. Dydy Sam Tân ddim yn hoffi gwyliau rhy lawer. Mae o wedi diflasu'n barod. Wel, beth am gêm o rownderi te? Ie, dewch, Uncle Sam, dewch. Na, sai'n credu, Blantos. Wel, beth am ware reslo te? Na, mae hwnna'n rhy gas, Sara. Hen ddrwg da fi, sdim llawer o awydd arno i na i gyd. Allen ni ware cwato, Uncle Sam? Wy'n credu rhoddi alwad ffôn i'r orsaf dân. I wneud yn siŵr fod popeth yn iawn, yndyfe? Gwynt ffain, ffain dros ben. Brecwast arbennig i weld â chi, swyddog Morris. Wel, gewch chi gyd moch a gwy bob dydd yr wsos yma os da chi isio, sir. Ha, gwych! Ha, brecwast fel yn yr oes a fi. Ec, ec, cyn Cridlington. Ah, bore da, Cridlington. Gorsaf dân Pontypandy? O, helo, swyddog Sam. Mwynhau heulwen y Costa del Porth Cawl, wyt ti, e? Na, ddim yn gwmws. Wi yn y blwch ffôn tu fas i siop Dilys. Meddwl o'n i shwd mae pethau'n mynd, dych chi. O, da ni gyd yn hapus iawn, Sam. Mae popeth yn iawn, te, odi e? Sdim angen i fi wneud dim drosoch chi. Wel, os o ti isio rhywbeth i wneud, gei di chwynnu'r ardd i mi. Wrth gwrs! Fydda i yno mewn wincad wannen. Fi wedi syrffedu ar y busnes ymlacio yma, sgwydden nhw. Ie, wir. Mae camau bach yn mynd yn bell mewn gardd fechan fel hon. Hyd yn oed os yw'n debycach i jungle. Phew. Wel, mae mor dwym â'r jungle ma ta beth. A beth od, dim sôn am dyrfe a ragolygon S5C neithiwr. Dyma'r bloda delian y byd, rhosys cochion a charnasiwn. Ar gyfer gardd hen pen i gyd, a... Mr Evans! Begiwch pardwn. Pam bod eisiau cymaint o flodau, Mr Evans? Wel, y peth ydy, da chi'n gweld, erbyn i Sam godi'r holl chwyn, fydd na'm byd ar ôl, ac mae'n rhaid i Penny bach gael chydig o liw a bloda del i edrach arnyn nhw, does? Sbia. O! Beth sy'n digwydd yma? O! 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 Rwan ta chi'ch dau, mi fydd gardd Penny fatha gerddi Bodnant erbyn diwedd y pnawn. Fydd rhaid iddi godi tal mynediad. Fydd cannoedd yn dod ma. Fydd. Oh, James! Oh, Mr Evans! Be oedd yr adar? Uncle Sam! Nawr te, pidwch i'ch doi a becso. Hewch chi nôl i'r bws i aros. Chi'n glywed? Iawn, Uncle Sam. Dwi'n meddwl medrai dy dynnu di allan, Sam. Na, Trefor. So'r ddiar yn ddiogel. Mae'n rhaid galw'r gwasanaeth tân. Defnyddia ffôn Penny. Ar un waith, Sam. Iawn. Brysia, Tref. Pwy sy'n galw'r gwasanaeth tân nawr te? Arswyd y byd! Y Sam Tân! Mae e mewn trwbl! Pawb yma, sir? O'r gore! Bant â ni! Ydy pobl yn gallu boddi mewn pridd? Na beth twp i weid. Co, maen nhw'n dod. Mewn â chi, ddynion. Swyddog Cridlington, paratowch yr haff achub. Brysiwch, Penny. Yng ngardd i. Be sydd wedi digwydd? O, Sam. Ddylen ni ddefnyddio'r bibell sugno, sir. Cywir, Swyddog Morris. Paratowch y bibell sugno. Mae'n ddrwg da fi am hyn, sir. Dala raff ma nawr, Sam! Mae da fi! Pibell sugno'n barod, sir. Dechreuwch yn syth bin. Sdim amser i gryfhau'r ochrau. Dewch â fe mas gynted â phosib. Alla'r ddaear symud to unrhyw funud. Doi, sir! Tynnwch mi mas! O'r gore, gadewch chi fi! Dyna ni, mae fe'n dod! Gofalus, nawr! Sam! O, Sam ychan! Ble ydw i? Ar y ddaear, nid yn y ddaear. Ti'n ddiogel rwan? Llongyfarchiadau, Swyddog Morris. Canlyniad gwych. Oh, diolch, Penny. Falch o gael mynd adra, Penny bach. Wel, ydw a nac dw. Mae'r cyngor wedi deud bod y tŷ'n ddigon diogel beth bynnag, ond mae'n siŵr bod na lanast yn yr ardd o hyd. O, mi ddoi efo chdi i weld. Ella medra i roi gair neu ddau o gyngor i chdi. Ia, swn i'n falch. Mae na olwg ofnadwy o... o... hardd arni hi. Oes wir. Anghofiwch y Costa del Sol, Costa del Ponte yw'r lle gorau. O bell ffordd. Croeso gatre! Alban Du.